khangre warjagai theijak mani koktmano kwbangkuk lukurokno Simon Khana Korbu Press Club mungsa phano khlaimalia mairong simin kisa rui reikha bukhuk balika Tripura no tamni bagingke Korbu Press Club balai no lengjak takhuk biromini Tripura ni samung no 22 days rugui samung tangmani 25 September ro bukhuk bsaini 13 din 25 ni salmaribo wana thakjak ayang khebo rang sutai lunni bsa kharagburi na tiyei tei chamrai busugna tiyei wana thakjak subasu nango dafana hamjarai lukuroni thani angbo ta salab thijak pa tama khai samong homong tangna bino cinta ani basaba kai buri tongo bino tama khai chadnai khana bino cinta suno no to khub khub jal haji khaya chana busaini paithagni panda khairani bagai buprangla musuk masarama bai abono phalaise wa punta paye busaini paithag panda abono karibo den kolum sudai kadang mono Tripuri khorang jimin koinai gana gini ni lukurokno bono thangai jesuk mancha chubachuk khlaithani bagai Baik, cuma poila file mana ha 2 September, poila September file, poila September file mana pore cuma just era file ni file mana ya, sirap file mana pore go, je takuk cini takuk ra biru mana Tripura landslide half of the theme mani, bini logo na cuma i bini no kandar na kaisa cini Tripura san takuk na khangra be wajai thuye ni khana wai, era file supaya cuma age be subajak cuma teri paithak cini je search operation tang mani, bini mang kathai manja na cuma kari rumah cini Korbu Press Club ni bakal khalai bini logo cuma tini thangmani shalo cuma aro isa khangra warjai thene nukungo chubachur phaimani tamni bagai chubachur phaimani bihik bosai to thai thangjakha bihik aje uichana ni moton okongja abani bagai chingtini je chukma suk chini Korbu Press Club ni bukhaktei kisisa chubachur ka khanamni bujiya angbo ta salab thijak pa tama khai samong homong tangna bino cinta ani basaba kai buri tongo bino tama khai chadnai khana bino cinta suno no to khub khub jal haji khaya chana khapangni thani nini sai ba busai to haingi langma soka khapangni thani chubasu eba tam chubaga no musumi tung thani ani samong rogni bagai kisa chuba makai hamnai bono kuthai maire nani ro saijo akai nongje phari mani kisa chubai ko langkai hamnai bufuru nini sai ni kuthai maire thai khina nok tangnai gubar ke kuthai maire nai khina kai luk jomang nai abno ti tanggutang eba nang bobo hai khlai tabu kuthai maire nai tang to biang busuk jengjala ba arang pushar ni ajimung ni bisingte jengjala kha ba parani borok saijo khai kha ang lamni sapanchi remeya nugo maire rok sekring tongani parani borok tongma ba ning tabu kuthai maire nai to oni sai busai ni tino ani porong lani mungsa kore musung masan tongo bobono phalai rekha asumbai no mugo rong naka gaitai paran borok saijekha ale mungsa manchi sam alia এটা নুসা ফেনি বন্ধন ni rang de harlai manti krak hi ko bone man garaja খবর বড় bubo rang dumani lun sutai ni ko si খবর lun sutai ne he tan khaile suima hwa ara ba certificate to vidis gai sunai nai ani cycle angana ba certificate na death certificate bene panchayat ko pul ko project de rulai de jang rumani boro kaisani aga ang chesta khaine ni sagobo takso nang death certificate manya ha neni bumu balika Tripura ani